Ныры дуджы нӕ ӕхсӕнадон транспортӕй чи нӕ пайда кӕны, ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, зын ссарын у. Уымӕ гӕсгӕ бар-ӕнӕбары нӕ хъус дарӕм бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты куысты фӕткмӕ ӕмӕ машинӕты уавӕрмӕ. Фӕлӕ ма ис иннӕтӕй ахсджиагдӕр фарста. Чи нӕ ласы, ууыл нӕ алчидӕр арӕх ахъуыды кӕны. Чи, цӕуыл ӕмӕ нӕ куыд ласы, ууыл ныхас кӕндзыстӕм мах дӕр нӕ абоны программӕйы. Иуцасдӕр рӕстӕджы размӕ алыхуызон информацион агентадты апарахат информаци, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны маршрутон такситыл чи кусы, уыдоны хсӕн рабӕрӕг кодтой наркотиктӕй чи пайда кӕны, ахӕм фӕндзай фондз шофыры. Уый ӕрмӕст иу районы рейды бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Ӕдӕппӕтӕй та республикӕйы наркологон диспансеры хыгъды ис 4400 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ иу хай ӕрвылбон ласынц бӕлццӕтты. Ахъуыдыйаг фарста. Афтӕ уым нӕ кӕсы? Уымӕ гӕсгӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам ацы фарстатӕм йӕ цӕст чи дары ӕмӕ кӕмӕ хауынц, уыцы адӕймӕгтӕй цалдӕрмӕ. Сӕ фыццаг у психиатр-нарколог Татраты Диана, Дина, бахатыр кӕн. Куындыхаты Олег, фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы техникон цӕстдарды ӕмӕ экзаменацион куысты хайады хицауы хӕдивӕг ӕмӕ Цӕгӕраты Руслан, Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты Цӕгатирыстойнаг хайады ӕмсӕрдар. Алы боны гӕс нӕм цӕут ӕмӕ иугӕр программӕйы райдиан радзырдтон ахӕм информаци, ома чи нӕ ласы, уыдонӕн сӕ иу хай сты наркомантӕ, афтӕ хинынц мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн, Динӕ. Куыд дӕм кӕсы, фӕндзай фондз адӕймаджы уый ӕрмӕстдӕр иу районы рейды бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕдӕппӕтӕй фылдӕр сты ӕви къаддӕр? Ӕдӕппӕтӕй фылдӕр сты куыннӕ. Сымахмӕ хыгъды цал сты? Карз нозт чи назы, чи назы, уыдон 4400 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдон та? Фӕстаг рӕстӕг наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдон сты фылдӕр, карз нозт чи пайда кӕны, уыдонӕй. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ уайы? Наркотикты хуызтӕ фӕфылдӕр сты? Нӕ, уый уайы уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ карз нозтӕй чи пайда кӕны, уыдонӕн ис цыдӕр закъӕттӕ сын сӕвӕрдтой. Ӕмӕ фхӕрд ӕййафынц, нӕ? Ӕфхӕрд ӕййафынц, о. Ер наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдонмӕ та уыйбӕрц нӕу здӕхт сӕ цӕст, ӕмӕ уый тыххӕй Ома закъонадон бындур уымӕн нӕй, нӕ, цӕмӕй сӕ бафхӕрой, уый тыххӕй? Куыннӕ йын и закъонады бындур, мах сӕм кӕсӕм, учеты сӕвӕрӕм, фӕлӕ сын уый сӕ фаг нӕу. Ӕмӕ зӕгъӕм, ер сымах рабӕрӕг кодтат ахӕм шофыры, уӕд дарддӕр йӕ хъысмӕт куыд уыдзӕн? Ахӕм Дзӕбӕх ӕй кӕндзыстут? Куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд йӕхи куы нӕ бафӕнда, уӕд ӕй нӕ дзӕбӕх кӕндзыстӕм. Ома тыххӕй Уый дӕр уӕ бон закъонмӕ нӕу, нӕ? гӕсгӕ у. Цалынмӕ йӕхи бафӕнда, уӕдмӕ йын махӕн дӕр нӕ бон ницы у, фӕлӕ йӕ учеты ӕвӕргӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ йӕм алы районы дӕр цы дохтыртӕ ис, наркологтӕ, уыдон ӕм кӕсдзысты. Фыццаджыдӕр уал ӕй райсӕм учет ӕртӕ мӕйы дӕргъы, ӕмӕ йӕм уже фӕстӕ къамис ӕркӕсы, кӕд ӕй фӕхъӕуы, уӕд ма йын ноджыдӕр дарддӕр дзӕбӕх кӕнут, нӕ? Дарддӕр ӕм фӕкӕсынц. Алымӕй хъуамӕ цӕуа, отметкӕ кӕна, анализтӕ дӕтта. Йӕ туджы ис наркотиктӕ ӕви нӕ? Руслан, дӕу дӕр афӕрсон. Хуымӕтӕджы нӕ афарстон дохтыры, ома фылдӕр систы ӕви нӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй карз нозтӕй чи фӕпайда кӕны, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕджы цыдимӕ кӕнӕ исты карздӕр фӕхъӕуы, цӕмӕй Махӕн йӕхи цы схонон, цӕмӕдӕр гӕсгӕ пайда кӕны уымӕй, ӕмӕ цӕмӕй йосы нкъарӕнтӕ арӕхдӕр уой, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хостӕ дӕр фӕназы. Ӕмӕ кӕд арӕхдӕр, раздӕр цӕуыл арӕх уыдыстӕм, нӕ, марихуана, героин, цытӕ ма вӕййынц, уый нӕ зонын се ппӕт дӕр, уӕд ма сыл ныр бафтыдысты хостӕ дӕр, психотропон. Нӕ? Ӕмӕ кӕд парахат кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ афтӕ уайы. Ё сӕ лирикӕ, ё дзы зонын ӕппӕтӕй арӕхдӕр уыдон сты. Дӕумӕ куыд кӕсы, ды арӕхдӕр цӕимӕ сӕмбӕлыс? Уымӕн ӕмӕ сымах дӕр уӕ карз нозты кой кӕныс. Наркотиктӕ. Наркотиктӕ. Наркотиктӕ ӕртӕккӕ бирӕ хуызтӕ фӕзынди ӕмӕ кӕцыдӕртӕ дзы бӕлвырдгонд сты ӕмӕ семӕ лӕмбынӕг сӕ ныхмӕ лӕмбынӕг кусынц. Кусынц сӕ ныхмӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ раздӕр куыд ис, тӕккӕ дӕр афтӕ. Мидхъуыддӕгтӕ уыцы хабарыл тынг архайынц. Фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ ис ӕмӕ хос дӕр у, стӕй гӕрзы куы бахӕра ӕви дзы цӕмӕдӕр гӕсгӕ, уӕд наркотикы хуызӕн свӕййы. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕртӕ балхӕнӕн дӕр ис. Уый дӕр зонӕм, кӕмдӕрты балхӕнӕн и, ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис ӕй уӕй кӕнын, уый тыххӕй мӕ у хос. Фӕлӕ дзы гӕр куы бахӕрай, уӕд та хъыгдаргӕ дӕр кӕны, стӕй наркотик дӕр. Ахӕм хъуыддаг дӕр зонӕм. Мидхъуыддӕгтӕ сӕ ныхмӕ кусынц. Фӕлӕ се ппӕт иуӕй, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырдгонд нӕма сты, иннӕмӕй кӕмдӕр реестрты не сты. Уый тыххӕй мӕ наркотик куы фӕзыны, мӕ йӕ куы базонынц, мӕнӕ ай наркотик у, ме цӕмӕй мауал бауадзой, уый тыххӕй дӕр цыдӕр рӕстӕг рацӕуы. Ӕмӕ уыдон ныхмӕ кусынц. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ раздӕр цас уыди наркомантӕ, ӕртӕккӕ дӕр уыйбӕрц къаддӕр кӕнынц, ну, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр сӕхи се нӕниздзинад хъыгдӕрд ӕрцыдимӕ цӕугӕ кӕнынц, ӕртӕккӕ кӕсын фӕсивӕд къаддӕр, мӕнӕ раздӕр куыд уыди, уымӕй къаддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ацы зын наркотиктӕ ӕви сӕ куыд схонон, синтетическийтӕ, уыдон фылдӕр сты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй сӕ Хатгай фыццаг рӕстӕг сӕ ӕвзаргӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ ракӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн дзы ахӕм хъуыддаг дӕр ис, ӕмӕ ну, уый ныхмӕ хъӕуы сымах дӕр мидхъуыддӕгты министрадимӕ, мӕнӕ паддзахадон автоинспекциимӕ дӕр йедтӕ саразут. Сымах, зӕгъӕм, уӕ бон у, наркотиктӕй чи пайда кӕны, ахӕм адӕймаджы рабӕрӕг кӕнын афтӕ цӕстӕнгасӕй? Цӕстӕнгасӕй сӕ бӕрӕг фӕкӕнӕм рейдыты мидӕг. Цӕст, ну, цӕстӕнгасӕй дӕр, йӕ, Сӕ хуызӕй бӕрӕг вӕййынц? Йӕ митӕй дӕр уымӕй бӕрӕг вӕййы. Мӕ нӕ зӕрдӕ йӕм куы фехсайы, уӕд ӕй уже аласӕм дохтыртӕм, ерындымӕ, мӕ уым радты анализтӕ. Мӕ йын кӕд сбӕрӕг вӕййы, уӕд ӕй йӕ бартӕй, йӕ шофыры бартӕй, йӕ бартӕй йын байсӕм. Йӕ гӕххӕттытӕ, нӕ? Цас мгъуыдмӕ? Уыцы хабар кӕны судмӕ, судӕй кӕны аз мӕрдӕгӕй дыууӕ азмӕ. Мӕ фарста та ногӕй, ӕвӕццӕгӕн, Динӕмӕ у. Динӕ, иугӕр уӕм ӕрбаластой ахӕм шофыры, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райсут ӕрмӕг кӕнӕ туг кӕнӕ ӕндӕр исты вӕййы ӕмӕ сбӕрӕг кӕнут, пайда кодта наркотиктӕй ӕви нӕ. Уыцы анализ цасмӕ сбӕрӕг вӕййы? Ӕртӕ боны дӕргъы. Ӕртӕ боны. Уыцы ӕртӕ боны шофыр кӕм вӕййы? Куы йӕ баласӕм дохтырмӕ, мӕ куы радта анализтӕ, уӕд ын йӕ машинӕ кӕнӕдтӕ раттӕм шофырмӕ, кӕцымӕ ис бартӕ, ахӕм машинӕйыл цӕуынмӕ. Кӕнӕдтӕ йӕ бакӕнӕм штрафплощадкӕмӕ, уым фӕлӕууы. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуы адӕймагимӕ, кӕцымӕ ис бартӕ, ахӕм машинӕйыл цӕуынмӕ. Мӕ йӕ уӕд машинӕ уымӕ раттӕм. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ Цалынмӕ анализ цӕуы, уыцы ӕртӕ боны шофыр дарддӕр йӕ куыст кӕны. Нӕ, уыцы бон. Нӕ вӕййы? Нӕ. Дыккаг бон нӕ бон у раттын, фӕлӕ нӕ бон вӕййы мӕ уыцы бон дӕр раттӕм, кӕдмӕ ӕрбакӕна адӕймаджы, кӕцымӕ ис бартӕ, ахӕм машинӕйыл цӕуын бартӕ. Ома уымӕн гӕнӕн нӕй, ӕмӕ та наркоман ногӕй сбадти ӕмӕ дарддӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, ды куыд рабӕрӕг кӕныс, наркотиктӕй чи пайда кӕны, ахӕм цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Сӕ цӕстӕ сырх вӕййынц, Мӕнӕн дӕр сырх Ӕркув-ӕркув фӕкӕнынц, фӕтыхсынц. Ахӕм. Ома сӕ сымах зонут? Ну, куыд кусӕм, уымӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕрӕй фылдӕр куыст куы фӕкӕнай, уӕд ӕй дардӕй дӕр уындзӕни. Стӕй ма иннӕ фарста. Ӕмбарын ӕй, промышленности ӕмӕ транспорты министрадӕй, хъыгагӕн, махмӕ ничи рбацыд, кӕнӕ рӕстӕг не ссардтой, кӕнӕ та ӕндӕр цавӕрдӕр аххосӕгтӕ уыди, фӕлӕ ам не сты. Афтӕмӕй та бӕлвырд фарстатӕ уыцы министрады кусджытӕм ис. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй линимӕ рацӕуыны размӕ, маршрутмӕ рацӕуыны размӕ хъуамӕ алы шофырмӕ дӕр ӕркӕса дохтыр. Нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Уый райсомӕй раджы вӕййы. Фӕлӕ чи загъта, ӕмӕ боны дӕргъы уыцы шофырӕн нӕу йӕ бон искӕдӕм бацӕуын ӕмӕ Чермены цӕссыгӕй ӕркӕсын йӕхимӕ, нӕ, кӕнӕ наркотикӕй спайда кӕнын, мӕнӕ рогтӕ кӕй хонынц, уыдонӕй, нӕ? Уый исчи бӕрӕг кӕны, райсомӕй йӕ сбӕрӕг кодтой, фӕлӕ райсомӕй изӕрмӕ цы мигӕнӕг у, уымӕн та чи хъуамӕ цы зона? Закъонмӕ гӕсгӕ райсомӕй йӕ куыд феной, йӕ куыстмӕ ацӕуын разӕй, йӕ Уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, йӕ рейс куы скӕна, фӕстӕмӕ куы рбаздӕха, уӕддӕр ӕм фӕстӕмӕ хъуамӕ ӕркӕса дохтыр дӕр, стӕй машинӕмӕ дӕр ӕркӕса механик. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы мидӕг бирӕ организацитӕ ахӕм нӕй, кӕцытӕм ис уыцы уавӕртӕ. Райсомӕй сӕм бакӕсынц, фӕлӕ боны мидӕг сӕм ничиуал фӕкӕсы. Ис ахӕм фарста ис, мӕ ууыл архайӕм, цӕмӕй боны мидӕг дӕр сӕм кӕсой уыцы шофыртӕ. Руслан, ды куыд ӕхсӕнадон кусӕг, куыд дӕм кӕсы, йе рдӕбон цы хъуыддаджы кой скодтон, боны дӕргъы шофырты психологон, мага, ӕнӕниздзинады уавӕртӕм кӕй ничи кӕсы, уый хорз у ӕви аивын хъӕуы уӕддӕр? Боныгон сӕм кӕсын нӕ хъӕуы, бон дӕргъы, уый тыххӕй мӕ рӕстӕг уыйбӕрц нӕ уыдзӕни, цӕмӕй ӕппынӕдзух дохтыр йӕ фарсмӕ нӕ баддзӕни. Райсоммӕ йӕ куы фена мӕ изӕры, уый фаг у. Ӕрмӕнӕ стыр горӕтты, зонын, Мӕскуытӕй Нозт не ссӕудзӕн изӕрмӕ? Нӕ, нӕ ацӕудзӕни, афтӕ тагъд нӕ ацӕу. Ӕмӕ фӕлӕ ӕцӕгӕн ахӕм адӕм бирӕ нӕй мӕ райсомӕй рацыди сыгъдӕг, мӕнӕ низ у, ныффу кодта, ницы йын ӕвдисы, фӕстӕ ауади, сихорӕй бӕгӕны анызта изӕрмӕ. Уый кӕд дзы иу ахӕм бахауа, уӕддӕр уый тынг арӕх нӕу. Ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ йӕм райсомӕй мӕ изӕрӕй кӕса дохтыр, уӕд фаг у. Уый тыххӕй мӕ эрӕй зонын, мӕнӕ стыр горӕттӕ куыд кусынц, уым алы, алы райсом дӕр сӕм кӕсы дохтыр, ӕмӕ бӕрӕг вӕййы, мӕнӕ механиктимӕ дзырдтон, сӕ кусджытимӕ, ӕмӕ изӕрыгон чи бануаза, уый райсом бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ йӕ, ну, куыстӕй уыцы бон айсдзӕни. Ӕнӕуый та хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ нозтджын у, мӕ ӕппындӕр атӕрой куыстӕй. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, мӕ бон у эрошофыр, нӕ? Ӕмӕ мӕ бон у не рбацӕуын райсом ӕркастмӕ. Рацӕуын аст сахатыл нӕ, фӕлӕ 11 сахатыл. Ӕмӕ дарддӕр мӕ куыст кӕндзынӕн. Уый хъуамӕ ма уа. Ӕнӕуый та ис уыцы фӕзынд. Ис. Ис. Уый тыххӕй та мах фӕндагыл куы фӕкусӕм, Рейдыты, нӕ? О, уӕд фӕкӕсӕм путевой листтӕм. Мӕ йын дзы куы нӕ уа дохтыры печать, уӕд уже административон материал саразӕм, бафхӕрӕм куыд шофыры, афтӕ, ну, ӕфхӕргӕ сӕ бакӕнынц Ространснадзор, фӕлӕ мах уыдонмӕ арвитӕм уыцы фыстӕг, мӕ йӕ уыдон бафхӕрынц. И фӕстӕ та йын йӕ хицауад дӕр бафхӕрынц. Динӕ, дӕумӕ та куыд кӕсы, дохтыртӕ хъуамӕ куыд арӕх кӕсой шофырты цӕттӕдзинадмӕ, сӕ психикон Райсоммӕ сӕм изӕр куы кӕсой, уӕд сӕ фаг у, фӕлӕ йӕм райсомӕй куы бакӕсой ӕмӕ куы феной, мӕнӕ йе та сӕ зӕрдӕ истӕмӕ куы фехсайа, уӕд сӕ цӕуылнӕ ӕрбарвитынц махмӕ? Ӕмӕ сын цӕмӕй исты закъонмӕ гӕсгӕ исты искуыд сӕ бафхӕрой. Мӕ фарста мын айста. Цӕуылнӕ сӕ рбарвитынц, куыдӕй зӕгъон? Коммӕ Хъуамӕ нӕ сӕ кӕсынц ӕви? рбарвитой. Закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ барвитой. Ӕхсайа, зӕрдӕ кӕм ӕхсайа, ахӕм адӕмы хъуамӕ рвитой. Ну, наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдонӕй зӕгъын ӕз. Ныртӕккӕ нӕ ныхас фылдӕр уыдоныл. Вӕййы афтӕ ӕмӕ уый размӕ кӕмдӕр абадти. Абадти ма ӕмӕ йын Алы хатт ын кӕд нӕ вӕййы, бонӕй-бонмӕ, уӕд ӕй цӕмӕ хъӕуы рвитын. Ермам ис хуымӕтӕджы фарста уӕртӕмӕ дӕр. Ӕхсӕнадон транспортӕй куыд арӕх фӕпайда кӕнут? Тынг арӕх нӕ, фӕлӕ фӕкӕнын пайда. Шофыртӕ сӕхи куыд фӕдарынц ӕмӕ куыд цӕуынц, машинӕ куыд тӕрынц, уымӕй разы вӕййут? Хуыздӕр хъуаг сты. Хуыздӕр хъуаг. Дина, ды фыццаг загътай. Цӕуыннӕ? Уӕзданы йӕ загъта. Уӕзданӕй у. Цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕныс ды? Дохтыр дӕр дӕ, сылгоймаг дӕр дӕ, мад дӕр дӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсыс, машинӕ чи куыддӕр, уымӕ. Сӕ бон дзурын нӕу адӕмимӕ. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймагӕн хостӕ чи назы, йе та наркотиктӕ кӕмӕ хӕццӕ кӕнынц, уымӕн исты куы нӕ фаг кӕна, уӕд йӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи дарын нӕу. О, йӕхи бар нӕ вӕййы. Уый тыххӕй сӕхи нӕ зонынц дарын. Уый салоны, фӕлӕ ма фӕндагыл цӕугӕйӕ Фӕндагыл дӕр тынг хъыгдарынц, уӕдӕ иуырдыгӕй дӕ иу бахъыгдардзӕн, иннӕрдыгӕй дӕ иннӕ бахъыгдардзӕнис. Адӕймаг йӕхи цы фӕкӕна, уый дӕр нал фӕзоны. Ома ды дӕр сӕмбӕлыс уыимӕ, нӕ? Уӕдӕ ӕз та алы бон, бон дыууӕ хатты ӕмбӕлын семӕ, вӕййы афтӕ ӕмӕ арӕхдӕр. Ӕмӕ хъыгагӕн та транспорты министрады минӕвӕрттӕй ничи ис, фӕлӕ мӕм ис уыдонмӕ фарстатӕй иу. Цӕуыннӕ ис махмӕ шофырты культурӕ? Иугӕр ды дӕхимӕ райстай хӕс адӕмы бӕрны бацыдтӕ, ды мӕ цардӕн ӕмӕ ме нӕниздзинадӕн дӕр дзуапп дӕттыс. Ды мемӕ схуыст хъӕр ныхас, хылкъахӕн ныхас цӕмӕ кӕныс? Ды истӕуыл смӕсты дӕ, уӕд дзы ӕмбарын се ппӕт дӕр адӕм стӕм, фӕлӕ дзы ӕз цы аххосджын дӕн, мӕнӕн мӕ бон цӕмӕ салфыс, цӕмӕ мын ӕй халыс? Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ не ппӕт дӕр кӕрӕдзимӕ мидбылхудгӕйӕ дзурӕм, нӕ, алцыдӕр вӕййы царды. Фӕлӕ ӕз ме гъдау хӕст кӕнын, ӕз дӕм схуыст ныхасӕй нӕ дзурын. Ды мӕм цӕмӕ афтӕ дзурыс? Сымбӕлут сымах уыимӕ? Вӕййы, уый арӕх вӕййы ӕмӕ ууыл иумӕйагӕй кусын хъӕуы. Адӕмӕн сӕхи дӕр маршруттӕ кӕй сты ӕмӕ кӕй хӕдтулгӕтӕ сты, уыдоны дӕр, шофырты, стӕй министрад дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ уый уыцы хъуыддагыл иумӕйагӕй куы нӕ бакусӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Стыр горӕтты иу хатт ма зӕгъдзынӕн, сты афтӕ, мидӕгӕй алы хӕдтулгӕйы дӕр лӕууы камерӕ. Камерӕ лӕууы ӕмӕ цы кусы, уый бӕрӕг у. Ӕдде разӕй лӕууы камерӕ, фӕсте лӕууы камерӕ. Уый ахӕм зынаргъ нӕу. Мӕнӕ кӕд фӕнды мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ у. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нырыккон домӕнтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ нӕ цард уа, нӕ горӕт. Алцыдӕр ӕргомӕй. Уӕд уыдон скӕнын хъӕуы. Скӕнын сӕ хъӕуы ӕмӕ уыцы ӕвзӕр митӕн се рдӕг нал уыдзӕни. Стӕй хъӕуы зӕгъын, мӕнӕ ацы хӕтӕлмӕ дӕ бон у бадзурынмӕ зӕгъын, мӕнӕ ацы хӕдтулгӕйы шофыр раст нӕ цӕуы, мӕнӕ ам хъыгдары, ам хъӕрныхас кӕны, ам тыхныхас. Уый дӕр ис кӕнӕн, уый дӕр хца хъӕуы, фӕлӕ ахӕм зынаргъ нӕу, иумӕйагӕй мӕнӕ хӕс куы сӕвӕрӕм, мӕнӕ культурӕ сисӕм, алцӕуыл дӕр хъӕуы кусын. Уӕдӕ иумӕйагӕй ныхасмӕ кӕнын, кӕд режиссертӕ равдисой, уӕд мӕнӕн дӕнцӕг дӕр ӕмӕ ӕвдисӕн уыдзӕнис. Уӕвгӕ министрады ис уыцы комкоммӕ бастдзинады телефон, нӕ се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, фӕлӕ адӕм хъаст кӕнынц, иуырдыгӕй сӕм нӕ бахаудзынӕ, уый ӕртӕккӕ мӕ ныхас министрадмӕ у, иуырдыгӕй сӕм нӕ бахаудзынӕ, иннӕрдыгӕй та дын афтӕ дын хуымӕтӕджы дзуапп ратдзысты, мах ӕркӕсдзыстӕм уыцы фарстамӕ. Кӕд, куыдӕй, цы дзуапп райсдзынӕн, уымӕн ничи ницы фӕзоны. Уый дӕр ма ахъуыдыйаг фарста. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, фарстатӕ сты, чи не рбацыди, уыдонмӕ. Афтӕмӕй та ныхасы аккаг сты, нӕ? Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй. Ер дарддӕр машинӕтыл куы дзурӕм, уӕд ногӕй та Иуырдыгӕй ма культурӕмӕ цы ахӕссӕн ис? Ӕмбарӕм ӕй, иууылдӕр царды алыхуызон уавӕртӕ вӕййы, ӕмӕ исчи кӕд карз нозтӕй изӕры фӕхъӕстӕ и, уӕд райсомӕй йе ддаг бакастыл дӕр бӕрӕг уыдзӕн, стӕй йӕ комы тӕфыл дӕр. Ер мын бахатыр кӕнут уыцы ныхас, фӕлӕ афтӕ у. Ӕмӕ фылдӕр хатт машинӕмӕ куы бахизай, уӕд уыцы тӕфӕй Адӕймаджы фӕфӕнды рудзынг дӕр байгом кӕнын. Фӕлӕ кӕм рудзынг нӕ гом кӕны, кӕм ӕрмӕстдӕр иунӕг рудзынг у ӕмӕ иннӕты хъыгдары. Ис исты бӕлвырд домӕнтӕ ёмӕн? Сыгъдӕгдзинады тыххӕй. Сыгъдӕгдзинад дӕр, стӕй машинӕ Ӕз нӕ зонын уыцы домӕнтӕ ӕмӕ уымӕн фӕрсын. Ис бӕлццӕттӕ ласӕн транспорт ӕмӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа уал ӕмӕ уал рудзынджы, стӕй хъуамӕ гом кӕной. Нӕ, уӕд та ма исчи бавзарид. Ӕнӕмӕнгӕй. Иу минут ма, Олег, бахатыр кӕн. Ныртӕккӕ та маршруткӕты, маршрутон такситы фылдӕр хай сты, ӕрмӕстдӕр разӕй цы рудзгуытӕ ис, уыдон гом кӕнынц. Ӕмӕ сӕрдыгон ӕнтӕф бонты арвмӕ асинтӕ амайы, ам ӕртӕккӕ исты кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Ис домӕнтӕ машинӕтӕм? Ӕнӕмӕнгӕй сӕм ис домӕнтӕ. Цы машинӕты кой кӕнут, уый ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ газель кӕй хонынц, ахӕм машинӕтӕ. Сӕ дыууӕ дӕр уыдон сты. Уыцы машинӕтӕн сӕ конструкцион хабар афтӕ у ӕмӕ разӕй йеддӕмӕ рудзгуытӕ хъуамӕ ма уа. Заводы ерба сӕ одобрение у афтӕ ӕмӕ фӕрсыздыгӕй дзы по маршруту чи цӕуы. Ома уый сӕ конд афтӕ у. О, заводы Уӕдӕ афтӕмӕй иннӕтӕн рацӕуынц. фылдӕр рудзгуытӕ кӕм гом кӕнынц, уыдон та Уыдон цавӕртӕ же сты? мӕнӕ фӕсарӕнтӕй машинӕтӕ ӕрбакӕнынц, уыдоныл ис, фӕлӕ мӕнӕ газель чи у, мӕнӕ махмӕ сӕ фылдӕр уыдон сты. Уыдоныл фӕрсыздыгӕй рудзгуытӕ конструкцимӕ гӕсгӕ нӕй, не мбӕлы. Бӕлццӕттӕ ласӕныл нымад сты? О. Ӕмӕ ды техникон ӕгъдаумӕ ӕркастмӕ дӕр бар дарыс, нӕ? Куыд дӕм кӕсы, уый домӕнтӕм гӕсгӕ фаг у бӕлццӕттӕ ласынӕн? Горӕты мидӕг, горӕты мидӕг о. Уӕлейы дзы йӕ люк вӕййы, фӕлӕ фӕрсыздыгӕй газелыл йӕ конструкцимӕ гӕсгӕ рудзгуытӕ нӕй. Олег, мӕнмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр куы цӕуис маршрутон такситы, уӕд афтӕ сабырӕй нӕ дзурис, уымӕн ӕмӕ фӕсте чи бады, уыдонӕн сӕ бон сулӕфын нӕ вӕййы. Нӕ бон скӕнын ницы. Уымӕн ма йӕ завод куыд рауагъта, уыцы уавӕр куы уа, уӕд ын махӕн нӕ бон нӕу зӕгъын сывӕрыл рудзгуытӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уа. Ӕмбарынӕй цӕй кой кӕныс, уый. Фӕлӕ Заводӕй афтӕмӕй рауагъта, ӕркастысты йӕм эксперттӕ ӕмӕ афтӕ сбӕрӕг кодтой ӕмӕ афтӕмӕй у уӕлдӕр хицауадмӕ. Ногӕй та чи не рбацыди, уыдонмӕ, ноджы бӕрзонддӕр. Ноджы бӕрзонддӕр. Уый кӕд кӕд адӕмӕн хорз нӕу, уӕд ныхас кӕнын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл сӕ закъон баивой ӕви цӕмӕ гӕсгӕ рауагътой, уый хъӕуы ивын. Мӕ уый мах Иугӕрӕй алчидӕр не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, нӕ ахӕм машинӕты цӕуын зын у. Уӕд цӕуыннӕ ис министрады ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласӕн компаниты хсӕн бадзырд бафыссын, цӕмӕй адӕймаджы удӕнцойӕн уой, нӕ? Мӕ ныртӕккӕ сӕ ног хӕдтулгӕтӕ сын фенын хъӕуы. Ӕз мӕнӕ хӕрзрӕджы федтон. Мӕнӕ фӕндзай ӕмӕ 34-ӕмы кой кӕныс? Нӕ, нӕ, нӕ уый мӕнӕ сӕ федтон. Бынтон ногтӕ федтон, ӕмӕ уыдон мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уыдон сты бӕрзонд сты, бахизӕнмӕ дзы слӕууӕн ис. Даргъдӕр сты, бынат дзы фылдӕр и. Мӕ уыдонмӕ ӕркӕсын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уыдонӕн сӕ конд ӕндӕр хуызон у. Нӕ хъуыды кӕндзынӕ ӕртӕккӕ уыди дзы сӕ фӕрсты рудзгуытӕ ӕви нӕ, фӕлӕ стӕй уым ис кондиционертӕ дӕр. Уыдон бирӕ хуыздӕр сты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ хъӕуы мӕнӕ фыдгой кӕнын афтӕ зӕгъын ницӕмӕн бӕззӕм, мӕнӕ иуылдӕр сӕ атӕрын хъӕуы. Уый дӕр хорз нӕ. Нӕ кӕнӕм, ӕз цӕмӕ зӕгъын. Ӕртӕккӕ хъӕуы бацархайын ууыл, ӕмӕ маршруткӕтыл чи кусы, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты мӕнӕ ӕмбаргӕ адӕм. Ӕмӕ уыдоны сӕхи дӕр нӕ фӕнды зӕронд машинӕйыл кусын, ӕмӕ ӕппындзух сӕтта ӕмӕ уым тӕвд Уыдоны сӕхи дӕр нӕ никӕй сӕ фӕнды. Ӕмӕ хъӕуы скӕнын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй сын уа бар ӕмӕ фадат уыцы хӕдтулгӕтӕ баивын. Йӕ ӕртӕккӕ ис Минпромторгмӕ ис программӕ. Газель кылханай ног афтид газель нӕу, фӕлӕ науи Уӕрӕсейы кӕй рауагътой уыцы хӕдтулгӕтӕ. Уый куы лхӕнай, уӕд дӕттынц уыдон субсиди 12%. Уый иу хабар. Стӕй ис лизинговый программӕтӕ. Йӕ лизинговый программӕйӕн йӕ хабар у афтӕ, ӕмӕ йӕ процент бынтон гыццыл нӕу. Фӕлӕ иумӕйагӕй куы бацархайӕм ӕмӕ нӕ паддзахад дӕр куы феххуыс кӕна, иуӕй Минпромторг ӕххуыс кӕны 12%, стӕй ма республикӕйӕн кӕд йӕ фадат амона ӕмӕ уыдон дӕр баххуыс кӕной, йӕ процент ын фӕкъаддӕр кӕны ӕви айсын, уӕддӕр уый бирӕ ӕххуыс уаид. Мӕ уыцы программӕ куы скӕниккам ӕртӕккӕ мах иумӕйагӕй, уӕд бирӕтӕ чи кусы, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ баивиккой сӕ хӕдтулгӕтӕ. Уый тыххӕй ме уымӕн нӕ ивын, мӕнӕ чъынды у, фӕлӕ йын фадат нӕй. Ӕмӕ исты ныхас цӕуы иуыл, Ермана кӕй радзырдтай? Мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕз дзурын паддзахадмӕ дзурын, нӕ хицауадмӕ иумӕйагӕй ӕркӕсӕм ӕмӕ йыл бацархайӕм. Уый тыххӕй ма мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый скӕнӕн ис. Мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады чи гӕнӕн ис, хъӕууон хӕдзарады чи кусы, уыдонӕн ӕртӕккӕ дӕттынц кредиттӕ, льготныйтӕ. Ӕмӕ ис райсӕн 5%, мӕнӕ нӕхи фонд микрофинансирование дӕтты ӕртӕмӕ 7%, афтӕ. Уыдон лизинг куы исай, уӕд та дын 15% у. Ӕмӕ иугыццыл куы феххуыс кӕнӕм ӕмӕ уыцы ставкӕ субсиди куы фӕкъаддӕр кӕнӕм, уӕд мӕм гӕсгӕ бирӕтӕ ӕрбацӕудзысты. Хицӕн программӕ сын куы скӕнӕм, уӕд та ноджы хуыздӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕз мӕнӕ цалдӕр бон уыцы газелыл фӕцыдтӕн, барӕй мӕнӕ ис нӕм техцентр, мӕ уыдонмӕ ис тест кӕуыл фӕкӕнынц, ахӕм хӕдтулгӕ. Ӕмӕ йӕ райстам дыууӕ къуыримӕ, уый тыххӕй мӕ нӕ хъуыди дӕр машинӕтыл ӕлхӕн, райстам ӕмӕ йыл фӕцыдтӕн. Ӕмӕ заманай дзӕбӕх, мӕнӕ шофыр дӕр дзы улӕф, фӕллайгӕ нӕ кӕны, рудзгуытыл иууылдӕр кънопкӕйыл сты, ме руадз, сис, мӕ разил-базил нӕ хъӕуы, мӕ шофыр дыууӕрдӕм нӕ кӕны. Уый дӕр бирӕ ӕнцондӕр у. Шофыр йӕхӕдӕг йӕхи хорз куы хата, кондиционер ын дзы куы уа, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у. Афтӕмӕй Уӕдӕм уыдзӕн ӕрмӕстдӕр иу домӕн, цӕмӕй уа хорз уагыл, нӕ культурӕ кӕй хонӕм, уый ма нӕза ӕмӕ наркотиктӕй ма пайда кӕна. кӕнгӕ у. Мах ын куы скӕнӕм уавӕртӕ йӕ куыстӕн, цӕмӕй йӕ куыст уа аивмӕ ахсджиаг, уӕд йемӕ ӕнцондӕр у дзурын. Мод йӕхӕдӕг дӕр хуыздӕр цӕстӕнгасӕй кӕндзӕн. Уыдзӕни дзы алыхуызӕттӕ дӕр, фӕлӕ сын хъӕуы фадат скӕнын, ӕмӕ йын уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн кусын. Хорз бамбӕрстон дӕ. Иугӕр бӕлццӕтты кой кӕнын райдыдтон ӕмӕ мӕхи дӕр дӕнцӕгӕн ӕрхастон, уӕд ме мкусӕг дӕр ӕрзылд горӕтыл ӕмӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, бӕлццӕтты ласӕн транспорт куыд кусы, уый тыххӕй. Мӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Сланты Феликс транспортон компанийы разамонӕг у, кусы Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм маршрутыл. Ӕхсӕнадон транспорты фарстатӕ ӕмӕ цы уавӕры сты, уый искӕй ныхӕстӕй нӕ зоны. Йӕ царды фылдӕр хай маршрутон таксийы шофырӕй фӕкуыста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы хатт дӕр шофыртӕм фӕдзӕхсы, цӕмӕй сӕ цӕст дарой сӕ машинӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ аивдзинадмӕ. Фӕлӕ шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр хатт бӕлццӕттӕ сӕхӕдӕг бырон кӕнынц. Искӕй машинӕмӕ куыдфӕнды йӕ цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ сыл нӕ ауӕрдынц. Машинӕты хъӕндзинад куыд сты, цы сты, куыд рацӕуынц райсомӕй кусынмӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй се ппӕтмӕ дӕр гӕххӕтт уа, алцыдӕр, ну, цӕмӕй хъыгдарӕг ма уа. Алцыдӕр куы уа шофырмӕ, алцыдӕр, алцыдӕр куы ацӕуа, уӕд хъыгдарӕг дӕр нӕй. Мӕнӕ ацы маскӕты тыххӕй ӕртӕккӕ, ну, в основном алкӕмӕ дӕр маскӕтӕ, запасной маскӕтӕ дӕр иу дыгай-ӕртыгай маскӕйы. Вроде нормально. Алы райсом дӕр змӕхӕгӕн вӕййын, алы райсом дӕр сӕ фенын. Ӕдде дӕр, мидӕгӕй дӕр, сӕ салонӕй дӕр, цӕмӕй пассажиртӕ аласой сыгъдӕг машинӕты. В основном 99% афтӕ сты. Мӕ зӕгъӕм, афтӕ вӕййы, пассажиртӕ сӕхӕдӕг мусор дӕр ныууадзынц хаттӕй-хатт. Бирӕ хатты. Бирӕ хатты. Семечкӕ дӕр вӕййы салоны, куыдӕй фестынц, сӕ къафеттӕ, цъӕрттӕ иууылдӕр сӕ салон акалынц, афтӕмӕй ахизынц стӕй. Ну, масочный режим так, уыдон ӕрмӕнардгӕ ахӕцди. По маршруту маскӕ скодта йӕ уӕлӕ, йӕ цӕсгомыл. Цалынмӕ кӕронмӕ конечныймӕ, цалынмӕ не схӕццӕ уай, уалынмӕ, уалынмӕ нӕ раппар. Стӕй алкӕмӕ дӕр йӕ машинӕ дис. Хуыйнынц мӕнӕ антисептиктӕ, уыдӕттӕ алкӕмӕ дӕр, йедтӕ там уым ныхас дӕр нӕй. Вроде бы Ныр ацы масочный хабар проверкӕ куы рацӕуынц, вроде бы дзы ничи ахӕм мӕнӕ мӕ шофыртӕй. Кӕддӕр мӕнӕ йӕ райдианы куы райдыдтой уыцы машинӕ, уӕд иу дыууӕ афтӕ просто, ну, не сообразили сразу. Фӕлӕ ӕртӕккӕ в основном нырма иу хатт дӕр никуы ныфыстой уыцы хабары тыххӕй. Адӕмы ласӕны уагӕвӕрдмӕ сӕ цӕст дарынц сӕрмагонд министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ. Сланты Феликсы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ бӕрны чи кусы, уыдон кӕд рейдты бахауынц, уӕддӕр иваргонд арӕх нӕ цӕуынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ шофыртӕ сӕ куыст зонынц ӕмӕ адӕмӕн ӕнӕзӕрдӕхудтӕй лӕггад кӕнынц. Райсомӕй куыстмӕ куы ӕрбацӕуын, фыццаг хатт мӕ машинӕмӕ ӕркӕсын, хӕдзарӕй цалынмӕ рацӕуын байдайын, стӕй конечныймӕ куы ӕрбацӕуын, уӕд нын и уым дохтыр, ис нын механик, ис нын диспетчер. Мӕнӕ мыр бакӕсын байдайын, нӕ гӕххӕттытӕ нын спроверка кӕны, нӕхи нын спроверка кӕны, давлени дӕр нын спроверка кӕнынц, стӕй нуӕссын нӕ куы нӕ ничи у, ахӕм дӕр. Мӕ ахӕм адӕм нӕм данный момент раст куы зӕгъон, уӕд нӕм ӕндӕр ничи нӕй. Что трезвый видел, адӕймаг здоровый видел, ӕрбацӕуа, мӕ йӕ куыст кӕронмӕ райсомӕй изӕрмӕ йӕ куыст бакӕна. Адӕм хатгай разы нӕ вӕййынц шофыртимӕ, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ райсомӕй зынтӕй ссӕуынц ахуырмӕ ӕмӕ куыстмӕ. Уый та машинӕтӕ кӕй нӕ вӕййы, кӕнӕ та дзаг кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ. Волгийском районе. Алагир куы райсӕм, уӕд ам айстой 11 сахатыл цы рейс вӕййы, уый, ӕмӕ ныр адӕм тынг зынтӕй ссӕуынц горӕтмӕ. Цаликовский кӕй хонӕм, уыцы маршрут куы райсӕм, уӕд машинӕ дзаг вӕййы. Автобусы сбады 60 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ нын ӕндӕр гӕнӕн ницыуал ис, бахъӕуы нӕ, нӕ рӕзты чи фӕцӕуы, ахӕм рог хӕдтулгӕ агурын. Лично я довольна. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы. Гамхудтимӕ цӕуыны фӕткыл куы дзурӕм, уӕд адӕм иугыццыл сӕхиуыл феууӕндыдысты, нал сӕ дарынц. Фӕлӕ шофыртыл ӕдзухдӕр маскӕтӕ вӕййынц, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Райсомӕй вӕййы бирӕ адӕм, ӕмӕ маршрутон такситӕ нӕ фӕфаг кӕнынц, фӕлӕ изӕрыгон афойнадыл бахӕццӕ вӕййын. Ространснадзор ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы специалисттӕ арӕх саразынц рейдтӕ. Сӕ цӕст дарынц ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц ӕппӕт гӕххӕттӕ. Райдайӕ бар чи дӕтты, уыдонӕй ӕмӕ суанг маршрутон картӕ дӕр бацагурынц. Ӕмӕ, дам, зӕгъӕм, картӕ куы нӕ уа, уӕд ӕппынкъаддӕр ивары бӕрц у 5000 сом. Юридикон организацийы ивар та у цалдӕр хатт фылдӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы ис дыууын транспортон компани, ӕртӕ дзы сты паддзахадон, иу у акционерон ӕхсӕнад, иннӕ та муниципалон. Ахӕм маршруттӕ нӕм нӕй ӕмӕ сӕхи фӕндонӕй кӕнӕ бар нӕ райсгӕйӕ линимӕ чи рацӕуы. Фылдӕр хъӕстытӕ нӕм ӕрбацӕуы транспорт бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй нӕ кусы, уый тыххӕй. Адӕмы бахъӕуы машинӕмӕ ӕрлӕууӕн бынӕттӕ бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын, транспорт та нӕ вӕййы. Ныртӕккӕ раздӕрау ис маскӕтимӕ цӕуыны фӕтк. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ архайӕм, цӕмӕй маршрутон такситы шофыртӕ ацы домӕн ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласыны бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ иу бон куыст нӕу. Уыдонӕй уӕлдай ма специалисттӕ ныр кӕсдзысты машинӕты кӕрӕдзи фӕдыл цас мгъуыдмӕ цӕуынц, уымӕ. Бӕрӕггонд куыд у, афтӕмӕй хъуамӕ кусой райсом ӕхсӕз сахатӕй изӕры 11 сахатмӕ. Бӕлццӕттӕн сӕ бон у сӕ фиппаинӕгтӕ кӕнӕ хъаст фехъусын кӕнын ведомствойы комкоммӕ бастдзинадӕй. Цыфӕнды афон дӕр сӕ бон у ӕрбадзурын бӕлвырд номермӕ 93 5 05. Министрады кусджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, иу дӕр дзы ӕнӕдзуаппӕй кӕй нӕ баззайдзӕн, уымӕн. Ӕлборты Алисӕ, Игорь Войцеховский, Изӕры рад. Куыд бакастыстӕм, афтӕмӕй ме мкусӕг дӕр Алисӕ радзырдта, ӕрдӕбон цӕуыл ныхас кодтам, уыцы фарстатӕ, ӕмӕ ма уӕд фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм иу хъуыддаг. Ӕрдӕбон дӕ афарстон, фӕлӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл не сбадти. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй «Газель-ӕн» дӕс азы, цы машинӕйыл 10 азы куы рацӕуа, уӕд зӕрондыл нымад у. Ды техникон ӕркастмӕ дӕ цӕст дарыс, нӕ? Махӕн закъонмӕ гӕсгӕ 10 азы цы машинӕйыл рацуа, уымӕн йӕ бар байсӕм, ма куса, уый нӕ бон. Ома зӕрондыл официалон ӕгъдауӕй? Машинӕ. Зӕронд кӕд уӕддӕр ыл кусӕн ис. Нӕ, зӕронд машинӕ вӕййы, фӕлӕ бирӕ машинӕмӕ куы зилай, уӕд зӕронддӕр вӕййы. Хорз, дӕ фӕрсон, зӕронд машинӕйыл цавӕр машинӕ банымайӕн ис? Зӕронд машинӕ азтӕ кӕуыл цӕуй, йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. Йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уже йӕ рулевой управление ӕвзӕр куы куса, тормозной система ӕвзӕр куы куса, йӕ цӕлхытӕ, йӕ кузовы хабӕрттӕ иуылдӕр уже згӕ кӕнын куы байдайа, уый зӕронд машинӕ у. Ома, цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, мемӕ та бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сразы уыдзысты. Ӕз машинӕмӕ куы бахизон маршрутон таксимӕ, ӕмӕ мӕ быны дзыхъхъ куы уа, згӕ, Фӕлӕ йӕ линолеумӕй бамбӕрзта ӕмӕ нӕ зыны, уӕд уый зӕронд машинӕ нӕу, нӕ? Зӕронд у куыннӕ. Ӕз куы цӕуон ӕмӕ рудзынджы алывӕрстӕ куы сызгӕ уой ӕмӕ мӕхи куы фесафон мӕ дзаумӕттӕ, уӕд уый зӕронд машинӕ. Цӕмӕ рауадзут ахӕм машинӕтӕ линимӕ? Уый гӕнӕн ис ӕви нӕ? Нӕй, уымӕн нӕй гӕнӕн. Уый тыххӕй алы райсом механик хъуамӕ ӕркӕса ӕнӕхъӕнӕй дӕр машинӕмӕ. Куыд йӕ цырӕгътӕм, куыд йӕ рулевой управление, тормозной система, уӕлдай бынӕттӕ дзы куыд нӕ уа, йӕ мидӕг иуылдӕр сыгъдӕг куыд уа, хъуамӕ дзы уа аптечкӕ, огнетушитель, йӕ сиденитӕ хъуамӕ скъуыдтытӕ ма уой, ме уӕд хъуамӕ рауадзой Ныртӕккӕ фендзыстӕм, цы уавӕрты сты нӕ маршруткӕтӕ, уый дӕр. Ды уал дзур. Сӕм уыдонмӕ хъуамӕ кӕсой, махӕн машинӕтӕ ӕддӕмӕ ма уадзой кусын. Фӕлӕ уӕддӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр кусынц, иугӕр сӕ уынӕм ӕмӕ сӕ сымах рабӕрӕг кӕнут, уӕд куыд ис ахӕм машинӕтӕ рауадзӕн? Ныртӕккӕ дардӕй кӕсгӕйӕ зынынц, фӕлӕ мидӕгӕй цавӕр бадӕнтӕ ис, уый дӕр нын равдисдзысты ӕмӕ уӕд дӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдзынӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ ма дӕумӕ йӕ афӕрсон. Сымах цы бӕрӕг кӕнут? Ӕрдӕбон райдыдтам згӕ машинӕты кой кӕнын. Ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ сӕм механик куы ркӕса ӕмӕ йӕ къух куы сывӕра, рацӕуӕн ис линимӕ, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр уӕд. Рацӕуынц. Рацыди. Махӕй фӕндагыл баурӕдта. Мӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд шофырыл дӕр скӕнӕм административон материал. И фӕстӕ уырдыгӕй цӕуӕм сӕ хицауадмӕ, мӕ уыдонӕн дӕр, уыдонӕн уже сӕ хъӕгдзинад вӕййы фылдӕр, бирӕ фылдӕр, стӕй сын рафыссӕм требованитӕ, кӕцытӕй фӕзӕгъӕм, уыцы машинӕ фӕндагмӕ хъуамӕ мауал рацӕуа. Сӕххӕст кӕнынц уыцы домӕн? Уыцы домӕнтӕ, ну, хӕст дӕр сӕ кӕнынц, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, мӕ сӕ не сӕххӕст кӕнынц. Мӕ та ногӕй ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, сразы уыдзынӕ мемӕ, ам бафӕрсын хъӕуид транспорты министрад, нӕ? Ома, цӕмӕн афтӕ рауайы, цал нӕм ис ахӕм машинӕтӕ, Ӕмӕ сӕйраг фарста, ды афтӕ зӕгъыс, ома кӕм кусынц уыцы маршрутон такситӕ, уыдонмӕ арвитӕм гӕххӕттытӕ. Фӕлӕ кӕм кусынц? Хицӕн куыстуӕттӕ нӕм сты? Муниципалон транспортыл нымад сты ӕви фылдӕр хи куыст кӕнынц? Ӕрды дӕр ӕхсӕнадон архайӕг дӕ, нӕ, Руслан? Сымах иумӕйагӕй рейдтӕ саразут. Фылдӕр маршруттыл чи кусы, уыдон сӕхицӕн кусынц? кусынц, о, сӕхиуыл. Ӕмӕ хабар куыд у, дӕхиуыл кусай ӕви муниципалон кусӕг дӕ, хъуамӕ уӕлдай ма уа. Мӕнӕ райсомӕй хъӕуы дохтырмӕ бацӕуынмӕ механиктӕ фена, уӕд хи куыст кӕнай, йе муниципал уӕлдай хъуамӕ ма уа. Хъуамӕ иухуызон уавӕр уой иууылдӕр уыцы хъуыддаджы, ӕнӕниздзинады дӕр. Хъуамӕ иуылдӕр уой иухуызон. Ер махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт не сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд, фӕлӕ ӕз мӕнӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн Сочи Олимпиадӕ куы уыди, уӕд уым бирӕтӕ куыстой, уыди дзы зӕронд хӕдтулгӕтӕ дӕр, ногтӕ дӕр. Мӕ сын уӕд загътой, махмӕ уыдзӕн Олимпиадӕ, мӕ кӕмӕ цӕуы кусын, уымӕ хъуамӕ уа ног машинӕ. Мӕ уыйадыл мӕ сын рӕстӕг радтой, афӕдз уыди, цас уыд, нӕ зон. Ӕмӕ уыйадыл хъуыддаг ахицӕн и, ӕмӕ сӕ кӕй фӕнди кусын, уыдон сӕ дӕр баивтой. Ома бӕлвырд домӕнтӕ. О, стӕй скодтой ӕрдзӕм ис мӕнӕ транспортный предприятитӕ, ӕмӕ чи кусы, уый алчидӕр цыдӕр предприятимӕ хауы. Афтӕ гӕнӕн нӕй, мӕ мӕнӕ ӕз мӕхи кусын фӕнды мӕ рацӕудзынӕн. На, алчидӕр цыдӕр предприятимӕ хауы, ӕмӕ уым кусы. Ма афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр сӕ ныхгӕнӕм, фӕлӕ хъӕуы рӕстӕг равзарын ӕмӕ скӕнын уавӕртӕ, цӕмӕй сын уа гӕнӕн ӕмӕ йӕ хӕдтулгӕ ӕви йӕ сцалцӕг кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕннод дӕр ӕй баива. Уымӕн хъӕуы сын фадат скӕнын, цӕмӕй сын паддзахад дӕр феххуыс кӕна, ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг хъӕуы равзарын. Уый тыххӕй ме зонӕм, муниципалон транспорты кой кӕнӕм, уый хуыздӕр у, ӕвзӕрдӕр у. Нӕ зӕгъдзынӕн афтӕ. Ерманы ис кӕддӕр иу 10 азы размӕ Хундай ӕлхӕд ӕрцыди. Дзӕбӕх уыдысты, уыдоныл 10 азы рацыди. Ма уыдон дӕр тӕккӕ дӕр ма кусынц, сты муниципалон. Ӕмӕ иу бон сӕ хицауимӕ ныхас кодта, афтӕ хорз сты, зилӕм сӕм, мӕ сӕ нӕ бон баивын нӕу, уый тыххӕй мӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Мӕ 10 азы сыл рацыди, мӕнӕ ног хӕдтулгӕ куы балхӕнынц предприятитӕ, уӕд йӕ амортизацийы рӕстӕг у 7 азы. Авд азмӕ йӕ амортизаци ацӕуы, ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ дӕ бон у, мӕ йӕ баивай, цы ма дзы баззайы аргъ, уымӕй йӕ ауӕй кодтай ӕмӕ та хъуамӕ ног балхӕнай. Кӕннод йӕ хӕрдзтӕ фӕфылдӕр вӕййынц йӕ пайдайӕ, нӕ? Йӕ хӕрдзтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ науи йе мӕнӕ налоговыймӕ гӕсгӕ йӕ йӕ амортизацийы рӕстӕг у 7 азы. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ у дӕнцӕг, цӕмӕй дӕ машинӕ баивай. 7 азы раздӕудӕй баив, кӕцыдӕр дзы 5 азы вӕййы, кӕцыдӕр оборудованийӕн дӕр йӕ фылдӕр афтӕ у. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загъта, йӕ хӕдтӕхӕгӕн куыд у йӕ уавӕр, уый дӕр афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ ай зӕронд у, ай та ног у. Хӕдтӕхӕгӕн дӕр йӕ конд куыд у, на, хӕдтӕхӕг кой кӕн. Хӕдтӕхӕг афтӕ у. 10 азы йыл цӕуа, 20 азы ӕви 2 азы, уӕлдай нӕу хъуамӕ йӕ хъуамӕ уой иухуызон ӕмӕ хъуамӕ тӕссаг ма уой. Хӕдтӕхӕг кой кӕн. Ӕмӕ хӕдтулгӕ дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Хъуамӕ цы йӕ хуыздӕр, цы мидӕгӕй хъуамӕ уа ӕнӕфыдбылыз. Ома, раст бамбӕрстон, ӕппӕт техникон фӕрӕзтӕн хъуамӕ уой иу домӕнтӕ. Иухуызон хъуамӕ дзы уӕлдай ма ай муниципалон у, видӕхиуыл кус, викткус. Иууылдӕр хъуамӕ дохтырмӕ дӕр цӕуой, механикмӕ дӕр цӕуой, стӕй сӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр хъуамӕ уой иухуызон дзӕбӕх. Кӕд дӕ бон нӕу мӕ мӕнӕ ногӕй баивай, уӕддӕр ӕм хъуамӕ афтӕ базилай, мӕ хъуамӕ цӕхӕр кала цыдте цы мидӕгӕй, хъуамӕ уа адӕмӕн дӕр удынцой, ӕхсызгон, стӕй хъуамӕ уа фыццаджыдӕр ӕнӕфыдбылыздзинад хъуамӕ уыцы хӕдтулгӕ цӕуа. Хъуамӕ йӕ бацӕуа ӕмӕ йӕхи дӕр сбӕтта, искуы федтат мӕ исчи маршруткӕйы сбадти мӕ йӕ рон бакодта. Нӕ, уый тыххӕй ма сӕ фылдӕр дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Ахӕм домӕн ис? Горӕты мидӕг бадты нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы, нӕ? Хорз. Ныртӕккӕ домӕнтӕ махмӕ дӕр ис нӕхи домӕнтӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ 2 минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ та фембӕлдзыстӕм ногӕй не студийы ӕмӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ «Аизӕр» ныхас кӕнӕм, чи, куыд ӕмӕ нӕ цӕуыл ласы, уыцы фарстатыл. Не студийы уазджытӕ сты Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Куындыхаты Олег. Куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы фарстамӕ уыцы адӕм, стӕй хорз чи зоны, ӕппӕт фӕзилӕнтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕмтӕ. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам, чи нӕ ласы, ома карз нозтӕй чи пайда кӕны, наркотиктӕ чи пайда кӕны, ахӕм адӕм дӕр дзы рабӕрӕг вӕййынц. Машинӕты уавӕр, уый дыккаг ахсджиаг фарста. Фыццаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, у, чи мӕ ласы, уый. Дыккаг машинӕйы уавӕр. Ӕмӕ иугӕр техникон домӕнтыл дзурын райдыдтам, уӕд рекламӕйы агъоммӕ загътам, зӕгъгӕ, горӕты ӕдасдзинады рон бӕлццӕтты бакӕнын нӕ хъӕуы. Ерма уымӕй уӕлдай цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис бӕлццӕттӕн? Хъуамӕ сӕ зонӕм ӕмӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ер зӕгъӕм, лӕугӕйӕ бӕлццӕтты ласын. Арӕх кӕй ӕмбӕлӕм, ахӕм. Лӕугӕйӕ ласӕн ис ахӕм машинӕтыл, кӕцытӕн сӕ конструкци позволят кӕны. Фылдӕр сты газельтӕ ӕмӕ газельтӕн уыцы фадат нӕй? Газельтӕн уыцы фадат нӕй. Газелы хъуамӕ кӕной иууылдӕр бадгӕ. Сымах рейдтӕ куы саразут, уӕд куыд арӕх рабӕрӕг кӕнут, лӕугӕйӕ чи ласы бӕлццӕтты, ахӕм шофырты? Азы райдайӕнӕй ерымӕ мах рабӕрӕг кодтам 100 административон материалӕй фылдӕр. Уый лӕугӕйӕ чи цыд, уыцы бӕлццӕтты. Ӕмӕ Ерма ӕргомӕй зӕгъ, арӕх сымбӕлут ахӕм фӕзындимӕ дӕр ӕмӕ маршрутон такси сӕвӕрынц уӕлӕмхасӕн бандӕлттӕ. Суанг ма хъӕдын, хъӕдын табуреткӕтӕ дӕр. Арӕх ӕй фенӕм, уый тыххӕй дӕр сӕ бафхӕрӕм. Уый, уый тыххӕй ӕфхӕрд ӕрцӕуы ӕрмӕст шофыр нӕ, фӕлӕ йӕ фӕндагмӕ чи рауагъта, механикӕй райдай ӕмӕ организацийы хицауӕй фӕуы. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи штраф вӕййы. Домӕнтӕ, нӕ? Иваргонд ӕрцӕуынц? Руслан, сымах та цавӕр закъонхӕлдтытимӕ сӕмбӕлут арӕхдӕр? Зонын ӕй, сымах дӕр бӕрӕг кӕнут ӕхсӕнадон транспорт. Фылдӕр мӕнӕ сӕ сӕ конд куыд у, Машинӕйы конд, фылдӕр уый, стӕй арӕх вӕййы арӕх мӕм фӕдзурынц мӕ фӕзӕнынц мӕнӕ изӕрыгон сывӕллон кӕм кружокы спортзалы мӕ цӕуыл рацӕуин, раст сахаты фӕстӕ тынг зын у рацӕуын. Ӕмӕ уыцы хабармӕ дӕр мӕ гӕсгӕ ӕркӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ иугӕр транспорт ӕхсӕнадон у, уӕд хъуамӕ райсомӕй гыццыл раздӕр дӕр райдайа, изӕры дӕр астӕхатыл уый мӕнмӕ гӕсгӕ нырма раджы у, цӕмӕй транспорт мауал уа. Мӕ таксийыл цӕуын хъӕуы, уый та бирӕтӕн сӕ дзыпп нӕ амоны. Ома, райдианы куыд загътам, афтӕ иугӕр бӕлццӕттӕн лӕггад кӕныс, Уӕд цалынмӕ бӕлццӕттӕ цӕуой, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ кусай, нӕ? Ӕмӕ дӕхӕдӕг райдыдтай уыцы ныхас, фӕлӕ та ногӕй, ӕвӕццӕгӕн, алхыз кӕндзынӕн. Фылдӕр министрадмӕ хауы. Кӕд изӕры сахаты фӕстӕ транспортыл цӕуыны аргъ фӕбӕрзонддӕр кодтой, уӕддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц. Мӕ сӕм министрад дӕр хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цӕст дара. Сымах дӕр, сымах дӕр. Иннӕрдыгӕй та фӕстаг бонты мӕнӕ знон изӕрӕй мӕ абон ауыдтон ахӕм информаци, йе рмӕнг у ӕви раст, уый дӕр хъуамӕ министрад загътаид. Кӕмдӕрты фӕзынди хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, фӕндагыл, фӕндаджы аргъыл бафтыд ӕмӕ иумӕйагӕй сси дыууын сомы. Дзуапп кӕмӕй райсӕм, уый, хъыгагӕн, абон студийы нӕй. Ды райдыдтай дзурын, дӕуимӕ райдыдтам дзурын, зӕгъгӕ, бӕлццӕттӕ лӕугӕйӕ фӕцӕуынц кӕнӕ та уӕлӕмхасӕн бадӕн бынӕттыл. Бӕлццӕтты иуырдыгӕй бамбарӕн ис, уымӕн ӕмӕ куыстмӕ куы тагъд кӕнай, уӕд дӕ афоныл бахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Машинӕтӕ та зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ арӕх нӕ цӕуынц. Уыцы фарстайы дӕлмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бакуыстаиккой министрады специалисттӕ. Уый нымайӕм, цӕмӕй дарддӕр уыцы ныхас ахӕццӕ кӕнӕм. Иннӕмӕй та ма ахӕм фарста. Руслан, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕумӕ, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг ды та дӕ куысты фӕдыл уымӕ хъуамӕ ды цӕст дарай. Ӕртӕккӕ нын режиссертӕ равдисдзысты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Нӕхимӕ ам Цӕгат Ирыстоны, рӕстӕрзӕгӕй та Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ иннӕ горӕтты. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, ӕз ма ӕрыййӕфтон кӕмдӕрты, кӕмдӕрты ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ-иу ӕрлӕууӕн бынӕтты уыдысты амонӕнтӕ. Кӕцы маршрут дзы цӕуы, йӕ нымӕц, цавӕр ӕмгъуыдмӕ, цафон хъуамӕ фӕзына, кӕрӕдзийы фӕдыл куыд цӕуынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынӕм, ай мах горӕт нӕу. Мах горӕтмӕ куы кӕсай, уӕд мӕнӕ не рлӕууӕн бынӕттӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Зондамонӕн ныхӕстӕ рӕсугъд сты, фидауынц, фӕлӕ фылдӕр рекламон ӕрмӕджытимӕ. Ау, министрадмӕ уыйбӕрц ӕхца ӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕй ӕмӕ иу гыццыл рекламӕйы бӕсты ёсы амонӕн гӕххӕттыл фыстӕй сауынц, цавӕр маршрут дзы цӕуа, цӕуы ӕмӕ цафон. Цӕмӕй йӕ ӕз зонон ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг исты фӕткхалд куы фенон, уӕд ӕй фехъусын кӕнон, цӕмӕй хуымӕтӕджы ма дзурон, фӕлӕ йӕ зонон, мӕн йӕм афтӕ фыст у, фӕлӕ йӕ ды не ххӕст кӕныс. Рӕдийын? Нӕ ис, уый хъуамӕ афтӕ конд уа, ис уыцы домӕнтӕ, ӕмӕ сӕ нӕ горӕты скӕнын хъӕуы. Уый махмӕ Хъуыддаг кӕмӕ хауы, уый ма мын бамбарын кӕн. Министрадмӕ ӕви Уый дын бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, хауы горӕтмӕ фыццаджыдӕр, уый тыххӕй ма уый горӕты мидӕг сты ӕрлӕууӕнтӕ ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хауынц горӕтмӕ, фӕлӕ сӕ министрад дӕр хъуамӕ кӕса, цӕмӕ, зӕгъын, Ер мӕнӕ кӕй уынӕм, уыдонӕй фылдӕр дынджыр горӕттӕ сты, фыццаджыдӕр Мӕскуыйы. Ӕмӕ Мӕскуыйы сӕ ӕхсӕнадон транспорт махӕй бирӕ хуыздӕр кусы. Стӕй уым муниципалон транспорт дӕр бирӕ и, хи транспорт дӕр дзы бирӕ и. Ӕмӕ махмӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы нырма ӕрлӕууӕнтӕ ӕппындӕр нӕ уыди. Чи уыди, уыдон та афтӕ уыдысты ӕмӕ ацымӕ дӕ сӕр къултыл фӕхой. Ӕртӕккӕ сӕ хуыздӕр кӕн райдтой. Уынӕм ӕй, ногтӕ фӕзынди ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ дӕр аразынц. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ куыд аразынц, афтӕ ма иу хатт сӕм фӕсиддзыстӕм, о хорзӕхӕй, уӕ цӕст фӕдарут, ӕмӕ цы маршрут дзы цӕуы, цы кӕуылты ацӕудзӕн, кӕцы уынгты кӕм ӕрлӕудзӕн, уыдон иууылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнын хъӕуы, ме адӕм зоной. Ӕртӕккӕ уынӕм, мӕнӕ абон дӕр федтон, нӕ горӕт туристтӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уыдонӕн та бынтон диссаг у, нӕ горӕты исты ссарын, цыфӕнды горӕтмӕ куы бацӕуа, дзы бирӕ указательтӕ, амонӕнтӕ ис, махмӕ нӕй. Стӕй хорзмӕ навигатортӕ фӕзынди, фӕлӕ уым дӕр не ссардзынӕ кӕдӕм цавӕр маршрут цӕуы, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр скӕнын хъӕуы. Алы ӕрлӕууӕны дӕр хъуамӕ уой, цавӕр маршруткӕтӕ дзы ӕви автобустӕ ӕрбацӕудзӕн, цафон рӕстӕг, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Райсомӕй мӕнӕ зӕгъыс, нӕ фӕфаг кӕны. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уый кӕмӕ хауынц, уыцы хӕдтулгӕтӕ, уыдон хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕ райсомӕй нӕ хъӕуы 100 машинӕйы, ӕмӕ иууылдӕр рацӕут, ӕмӕ райсомӕй ныхасӕн зӕгъдзынӕн 8 сахатӕй 10 сахатмӕ хъуамӕ цӕуой алы 3 минут фӕстӕ. Уырдыгӕй сихормӕ цӕн къаддӕр сты, уым хъуамӕ 15 минут иу хатт цӕуа, уӕддӕр хорз у. Уыдонмӕ ӕркӕсын Боны фӕткмӕ базилын. Ӕмӕ уӕд гыццыл рӕвдздӕр уыдзӕни, цӕмӕй афтид чи цӕуы, уымӕн йӕ бакусӕн афтид уыцы уавӕр ма уа, фӕлӕ адӕмӕн дӕр уа пайда. Стӕй уыдонӕн дӕр сӕхицӕн хуыздӕр у, райсомӕй кӕд бирӕ адӕм хъӕуы ацӕуын, уӕд, уӕд бакусӕн дӕр фылдӕр и. Фӕстӕ та сӕ куыддӕр баивын. Ууыл дӕр хъӕуы бацархайын иумӕйагӕй, цӕмӕй ӕнцондӕр Олег, уа. ды дӕр нӕ горӕты цӕрӕг дӕ ӕмӕ йӕ зӕгъӕм ӕрлӕууӕн бынӕтты, машинӕты уавӕр, сӕ техникон уавӕр. Ды алцыдӕр куыд хуымӕтӕг адӕймаг афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд специалист афтӕ зоныс. Ды ма цы баивис хуыздӕрырдӕм? Йе зӕгъӕм, ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕр раздӕр цы уыди, уымӕй бирӕ хуыздӕр фӕци. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ бирӕ хабӕрттӕ ма дзы кӕнинагмӕ, уыдон куы скӕниккой, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Ӕрлӕууӕн бынӕтты тыххӕй ма дын зӕгъдзынӕн ахӕм хъуыддаг, уый ӕвӕццӕгӕн фылдӕр дӕумӕ хауы. Иуӕй-иу шофыртӕ афтӕ зӕгъынц, ома хорз уаид, ӕхсӕвыгон сӕ машинӕтӕ кӕм ныууадзой, ахӕм иумӕйаг стыр ран сын куы уаид, ӕмӕ йӕм хъалагъур дӕр ӕвӕццӕгӕн баххуырсы, уый хъахъхъӕндзӕн дӕ машинӕтӕ, фӕлӕ иуылдӕр иумӕ. Фӕлӕ хъаст кӕнынц, зӕгъгӕ, горӕты ахӕм бынат нӕй. Цӕгӕйдӕр афтӕ у? Ахӕм бынӕттӕ ис нӕ горӕты, фӕлӕ дзургӕ иу кӕнынц. Хъӕбӕр та ӕндӕрхуызон у. Мӕнмӕ мах дӕр фӕдомӕм, Ространснадзор дӕр уый домы, цӕмӕй уыцы машинӕтӕ изӕрыгон лӕууой иу ран, ӕмӕ сӕм уӕлдай адӕм ма цӕуой, ӕмӕ цӕуой иу ранӕй, ӕмӕ сӕ фылдӕр цӕстӕнгас сӕм хауа уый тыххӕй. Фӕлӕ сӕхӕдӕг шофыртӕ нӕ комынц уыдӕттӕ кӕнын. Ӕндӕр бынӕттӕ та ис. Цы дзуапп фӕзӕгъынц? Уырдӕм куысты бынатмӕ кӕм сӕвӕрой машинӕ, фӕзӕгъынц, чи хъӕуӕй цӕуы, чи горӕт иннӕ кӕронӕй цӕуы, мӕ йӕхимӕ, мӕхи машинӕ у, мӕ ӕз ацы машинӕ нӕхӕдӕг ацӕудзынӕн мӕ. Дзургӕ иу кӕнынц, фӕлӕ домгӕ сӕ мах, мах бӕргӕ фӕндид, куы куыд дзурынц, афтӕ, фӕлӕ сӕхи Иу афон ма ӕвдисӕн уыдтӕн уымӕн, ӕмӕ ма сымах бӕрӕг кодтат газельтӕ кӕрты искуы лӕууынц ӕви нӕ. Сымах, зӕгъгӕ, ома уӕ структурӕйы кусджытӕ. Уыдон уыди ахӕм хабар дӕр, фӕлӕ уый госавтоинспекцийы хабар. Сымахмӕ уыйбӕрц нӕ хауы, нӕ? Стӕй ма нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ хӕрзцыбырӕй. Фӕндыди нӕ аныхас кӕнын, цӕмӕй горӕты, ныртӕккӕ фылдӕр горӕт кой кӕнӕм, нӕ, ӕмӕ муниципалитетты хсӕн, цӕмӕй транспорт нымад ӕрцӕуа паддзахадоныл, муниципалитетты бӕрны куыд уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, домӕнтӕ дӕр ӕнцондӕр уыдзысты, стӕй. Ирӕ куыд зӕгъон, цы ӕххӕст кӕной, уыцы фӕтк дӕр фидаргонд куы рцӕуа, уӕд ӕй алчидӕр зондзӕн, кӕм, цы ӕмӕ мӕ цы кӕнын хъӕуы. Афтӕ у. Сымахмӕ дӕр уыцы хъӕппӕрис уыди, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ, нӕ? Горӕты оптимизацийы хонынц, Оптимизаци хорз у, фӕлӕ цӕмӕй иууылдӕр транспорт уа паддзахадон ӕви муниципалон, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, ме афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы. Цыдӕр хай дзы куы уа, уый ӕвзӕр нӕу. Уый тыххӕй ма мӕнӕ йӕхиуыл чи кусы, уыцы адӕймаг цӕуыл архайы, цӕмӕй фылдӕр ӕхца бакуса. Ӕмӕ ер уый куы нӕ фӕнда, мӕнӕ зоны аст сахат фӕстӕ гыццыл бакусдзӕн ӕхца, уӕд уыцы рӕстӕг ис афтӕ скӕнӕн, ӕмӕ муниципалон транспорт цӕуа, суанг 11 сахатмӕ дӕр цӕуӕд. Къаддӕр уыдзысты, фӕлӕ адӕймаг зондзӕн, мӕнӕ сахатырдӕгӕй сахатырдӕгмӕ муниципалон иунӕгӕй ӕрбацӕудзӕн, боныгон дӕр кусӕд, фӕлӕ уыцы рӕстӕг уӕд муниципалонтӕ скӕнӕн ис. Йӕхиуыл чи кусы, уымӕн дӕр маршрут куы уа, стӕй йын куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕстӕг куы уа, уӕд кусдзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕтӕн дӕр уа фадат кусын. Фӕлӕ хъуамӕ сӕ домӕнтӕ уой иухуызон. Бӕлвырд. Бӕлвырдгонд. Руслан, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй уӕ дыууӕмӕ дӕр, уӕ структурӕтӕм алкӕмӕ дӕр ис цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ, цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ табуафси иумӕйагӕй се ппӕт дӕр ӕрбадӕм ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕд хуыздӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.